yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Rai yang dai ni kalang bai anhte mungga hte n-gun jawm la na matu, Yehowa hpe myit mada nga ga, ngu ai mungga hte rau anhte n-gun jawm la ga. Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai, Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la nna, kalang zawn, singkaw nnan hte pyen lu na mara ai, shanhte gat ting mung hkri ba na n rai, hkawm ting mung n-gun yawm na n rai. Dai ni ndai mungga hta yu shaloi, ndai Chyum daw hta yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ta nga jang e, hkri ba ai hte n-gun yawm ai ngu hpe mu lu ai, Chyum laika hta. Ndai ga si hpe yu shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, shinggyim masha hta hkri ba chye ai, n-gun yawm ai aten ni nga chye ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte ndai mungga kaw sharin la lu na matu gaw, hpa baw hpe sharin la na matu ta nga, dai ni anhte na asak hkrun lam hta n-gun yawm chye ai, hkri ba chye ai ngu hpe anhte galoi mung anhte dum nga ga, dai hpe anhte sharin la ga. Rai yang e, dai ni anhte hkri ba yang, anhte n-gun yawm wa aten hta gara hku asak hkrung na ngu ai mung, anhte ndai mungga hta bai jawm sharin la ga. Rai yang gaw, mungga hta kaning nga tsun ai, Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la nna, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Kalang zawn nga na tsun da ai. Rai yang gaw, ndai kalang na lam hpe yu ai shaloi, kalang gaw shi a asak gaw 70 ning du hkra asak hkrung lu ai hpe e chye lu ai. Rai timung, kalang gaw asak 40 ning hpring wa aten hta, hpa baw rai wa ta nga, shi hta e singkaw ni grai htat wa ai, mun ni grai htat wa ai majaw, shi hpa baw rai, shawoi na zawn e na n lu pyen ai, shi hkri ba wa ai, shi hta n-gun yawm wa ai. Dai aten hta shi hpa baw re ai ta nga jang e, shi galaw lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa ta, tsaw dik ai shara de shi shakut nna lung ai, lunghkrung n-gaw tsaw dik ai shara de shi shakut nna lung nna, shi dai gaw e, shi a galaw ra ai hte maren, kadun ai hku tsun ga yang, shi yawng mahkra galaw la ai. Dai ngut ai hpang she shi hpa baw rai, singkaw nnan n-gun ningnan de shi bai pyen ai ngu hpe anhte yawng chye chyalu rai nga na re. Rai yang gaw, dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, mungkan hta asak hkrung daw aten hta, hkri ba ai, n-gun yawm ai aten, lit li ai aten ni anhte kaw nga wa na re ai. Dai aten hta anhte gara hku di ra na ta? Dai ni anhte htawng Karai Kasang hpe anhte myit mada na matu re. Karai Kasang hpe sha anhte ala nga na matu re, tsawra ai nu a hpunau ni. Nang n-gun yawm ai aten, nang hkri ba aten, Karai Kasang hpe sha anhte myit mada nga ga. Karai Kasang hpe myit mada nga ai wa, Karai Kasang hpe ala nga ai wa gaw, kalang zawn, hpa baw rai, n-gun ningnan bai lu la na. Lama na wa mi, kalang dai gaw, shi asak 40 ning du wa aten hta e, shi grai n-gun yawm wa aten hta, chye yau sai, ndai hku sha rai sai nye prat gaw rai sanu ga, nga na nga daw mat jang, shi matut na 30 ning ngu ai asak 70 du hkra shi asak lu hkrung na n re ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte gaw hkri ba lit li ai aten, n-gun yawm ai aten, law law nga na re. Dai aten hta anhte gaw ya yau sai, nye prat gaw ndai hku sha rai sanu ga, ndai hku sha rai na sai, nga na e, anhte nga mat jang, na a matut shawng lam de Karai Kasang nang hpe lajang da ya ai, na a matu yaw shada da ya lam ni me nang hkam la lu na n re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hta kaning re ai ahkying aten hta rai timung, nang hkri ba aten hta rai timung, n-gun yawm ai aten hta rai timung, myit kaji ai aten hta rai timung, kaning re ai ahkying aten hta ma rai rai, sutgan sum ai aten hta, ru yak jam jau hkrum ai aten hta rai timung, myit laknak n jahkrat kau ga. Karai Kasang hpe kamhpa manoi let Karai Kasang hpe ala nga ga, Karai Kasang hpe myit mada nga ga. Karai Kasang hpe myit mada let Karai Kasang hpe ala na asak hkrung ai ni a ntsa hta e hpa baw bai lu la na ta? N-gun atsam ningnan bai lu la na re ai. N-gun ningnan ni bai lu la na, chyeju ningnan bai anhte ni hkam la lu na re. Dai aten hta hpa baw tsun ai ta nga jang e, hkawm timung da n-gun yawm na n re ai. Gat timung hkri ba na n re. Karai Kasang hpe myit mada let Karai Kasang hta n-gun la let asak hkrung ai ni a masha hta, hkri ba aten, n-gun yawm ai aten, yak hkak ai aten nga timung, Karai Kasang hta n-gun bai la let asak hkrung jang, anhte ni matut na, grau na, maden ai hku na anhte shakut hkawm sa lu na re, ngu hpe e, mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta n-gun la let asak hkrung hkawm sa ni hta, hkri ba ai n-gun yawm ai ngu ai, n nga na re ai. N-gun ningnan ningnan bai matut na hkam la lu na re ai, nga hpe anhte mungga hta sharin ya nga sai hte maren, dai ni anhte mungga hkam la nga anhte langai hprai mung, myit kaji garan ai, myit daw myit hten ai, n-gun yawm ai aten ni hta, hkri ba aten ni hta, myit daw myit hten mat ai lam n nga sha, Karai Kasang hpe myit mada let, Karai Kasang hta n-gun la let asak hkrung nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga law.